প্রেস ক্লাব আমি হাঙ্কে থেক ইকয় রাফি পিচকা নিল বেলাসো আর্মি কেমিয়ানি নিলি কাদোবে মিডিয়া korti ingira duhanata ning kangsam akardom pajiriglo lapen mo kiwangi arni akudamta ilitum media korti ingira tum amena responsibility lapen amena aku cicini si sai ding pom claim pom busi ni ningthelo lapen alang ni tumhanata joro pajirlo lapen media tumphanke bangkipur gatekeeper of truth. Kamera mage ahong lambe pulo hoitor prohori la pupulo dangte ilitum media tum ahokpet alam toksi radang nur pacitak nai kali ili kalang langke ilitum pacitak tam nang nai ahokpet alam tarlipsi kinisi ansi ilitum tangdak nai pacitang nai panyus pusilami tripo nai lapen isala mage media tumphan mirror putaku mirror of society la society la so ahar chilo la si society ahar chike la so media long siklang ko la son pulo tangte ilitu ahokpet anyus mange tipaklang ba kipring pon la mange kenang so pinong la pen isi bangke ilitung kata kita tinggi tahai badulong lo tahai yellow journalism pulo te kupya pula sila ahom lambe pulo halodia hangbatikota ba yellow journalism pulo damte lasonsi pudamlo news bang hepi exaggerated tamane abisi nije pik abisi tok pik kali lilam tame abisi pacan thore lafan pulo damte exaggerated pulo news bang exaggerated itu claim tidak naik lapen ilitum news bang hedi bias kali dani madu abita dun de dani lapen ilitum news ke pibang ke imi thanga le phan he la puche tok ke chok lapen ahokpet news si paklang ponang ko la pulo dang de la bang ke ahokpet news ko te la son claim pulo dang te hedi exaggerated news to ahok kali news ke paklang bang abeki dun